sahabat-sahabat, kali ini aku akan membagikan jamu herbal. Sekarang ini kan lagi musimnya batuk pilek kan. Ini ada jamu turun-menurun turun-menurun dari nenek moyang, dijamin ampuh. Bahan-bahannya bisa dirapi teman-teman. Ini ada kunyit, jahe, kencur, dan jeruk, madu, dan nanti tambahkan garam secukupnya. Sebelum kita masak, ini sudah dibersihkan terlebih dahulu, dan kalau sudah bersih begini tinggal dipotong-potong. Ini hasil yang sudah dipotong-potong. Ini jahenya, ini kencurnya, ini kunyit, ini daun jeruk, dan ini nanti madu buat tambahnya kalau sudah jadi. Kalau ada yang alami aja madunya lebih alami, lebih bagus. Setelah itu kita akan langsung mulai proses pemasak. Pertama kita masukkan air 1 gelas. Apinya kecil aja ya teman-teman, biar tidak cepat mendidih, biar dia meresap dulu. Setelah yang dimasukkan, langsung masukkan satu persatu. Ada ini jahenya dimasukkan, lalu ada kencur, setelah itu ada kunyit, dan yang terakhir daun jeruk. Dan tambahkan garam secukupnya saja teman-teman, jangan banyak-banyak. Setelah itu kita besarkan apinya, tapi jangan besar sedang aja, apinya yang sedang aja, sambil diaduk-aduk, sambil nunggu dia mendidih. Oke, kita tunggu dulu sampai dia mendidih. Ini udah hampir mendidih teman-teman, sambil kita terus aduk biar tercampur rata, rasa-rasanya keluar. Ini lagi musim pilek, batuk, dijamin ampuh. Bisa dicoba, bahan-bahannya udah didapat. Tunggu sampai dia mendidih. Oke, ini sudah mendidih teman-teman, sambil terus diaduk, sambil kita aduk biar dia sari-sarinya pada keluar, mengangkat airnya supaya berkurang. Kita aduk terus. Setelah dirasa cukup, bisa dimatikan kompornya dan tunggu dia dingin dulu. Seperti ini. Dan nanti kita lihat hasilnya. Setelah agak dingin, lalu tahap selanjutnya kita saring teman-teman. Yuk kita saring. Kita saring terlebih dahulu, bermudah saat minumnya nanti. Setelah selesai disaring seperti ini, lalu kita tambahkan madunya. Kalau bisa yang alami ya teman-teman, kalau nggak ada ya ini juga nggak apa-apa. Kita aduk-aduk dulu. Ini diminum 3 kali sehari, jadi teman-teman bikinnya bisa lebih banyak sedikit, nanti bisa disimpan di kulkas. Kalau mau minum tinggal hangatkan saja, lalu bisa diminum. Nah, ini sudah jadi, dia sudah siap diminum, dijamin ampuh. Batuk, pilek, jamin langsung sembuh. Jika teman-teman punya sakit atau keluhan apa yang ingin dibuatkan videonya lagi, silahkan tinggalkan komentar, nanti saya bikinkan videonya. Jamu herbal dijamin ampuh.